Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь ма-аллара, эцу АллахӀ Далла уггар дукха безаш хила болуш болу лайш кхана догӀучу къематдийнахь. Дуьнен чохь даиманна «АлхьамдулиллахӀ», хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела, бохуш, эцу АллахӀ Далла хастам бинарш, уьш уггар а Далла гергахь беза лайш хир бу аьлла. Цундела АллахӀ Далла хастамаш бар иза чӀогӀа деза ду. Къаьсттина шена цхьа хало тӀееача а, ша цхьа хӀуманах гатвелча а, шена цхьа цатам хилча а, «АлхьамдулиллахӀ» аьлла, муьлххачу хьолехь Далла бу хастам аьлларг, иза Далла гергахь а вуно чӀогӀа доккха деза дарж ду иза. «Малики явмиддин». Кхана догӀучу къематдийнахь ша паччахь хин волчу аьлла, АллахӀ Дала къематдийнахь паччахь хир волчу. ХӀунда аьлла аьлча, кху лаьтта букъа тӀехь со паччахь ву, соьл чӀогӀа цхьа а вац, соьл чӀогӀа цхьа а вац бохуш паччахьаш дукха хилла, ФирӀавна тӀера дӀа къематде даллалц хир болуш бу уьш. Нахана ницкъаш беш берш бу, нахана зуламаш деш берш бу, диканаш бу, вонаш бу, дуьнен чохь паччахьаш бу бохуш нах дуккха а бу-кх. Амма кхана догӀучу къематдийнахь цхьа а со паччахь ву ала йиш йолуш хир вац, я ала ваьхьаш хир вац, я корта хьалаайба ваьхьаш хир вац. Ва дерриге а уккалш охьа а таьӀна хир ду цигахь. Цундела оцу дийнахь хӀора а цхьатерра хир ву, ша верриге сийсаз хилла, хӀинца АллахӀ Дала шех хӀун до те, хӀинца АллахӀ Дала шех къинхетам бийр бац те бохуш, ша верриге а кхеравелла Ӏадийна хир волуш ву оцу къематдийнахь, хӀо лаьтта букъа тӀе даьлла, мел даьлла хила долуш долу адам, Адам кхоьлличхьана, Ӏалайхиссалам, и къематде даллалц хӀара дуьне доггӀалц, кху лаьтта букъа тӀехь хила долуш долу ша дерриге а адам дӀагулдина хир ду цигахь. Вайн Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат база божарий, эхь духарш доцуш, когах хӀумаш йоцуш, ша берриш а эцна дӀагулбийр бу. Пайхамарс и дийцинчу хенахь, цу юккъехула, делахь а Ӏайшас хаьттина-кх, шегахь эхь-бехк шех чӀогӀа-чӀогӀа долуш йолу, эцу къематдийнахь тӀехь вахь, ша нахана гур ю те аьлла, эхь хетта цунна, тӀаккха хаьттина цу элчанега: «Ва хӀай Делан элча, тӀехь духарш доцуш, эццахь дерриге адам дӀагулдийр долуш хилча, вай ховшех гур дац?» аьлча, пайхамарс аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уллехь верг гур вац цхьанне эцу дийнахь аьлла. Цундела тахана дуьнен чу долу хьал хир ма дац вай, дуьнен чу бӀаьргаш къезбарца, кхана догӀучу къематдийнахь хӀинца сох хӀун хуьлу те бохуш, нафси, нафси, са дегӀ муха кӀелхьардоккхур дара те бохуш. Пайхамарш тӀехь тхуна гонаш охьа а эгна кхерабелла хир болуш болу де ма дай иза. Цундела АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай эцу дийнахь тхуна. Тахана вай тӀаьхьа даза, шен суннатан тӀаьхьа даза, цуьнан гӀиллакхаш Ӏамаде, цуьнан суннаташ Ӏамаде бохуш вай вуьйцуш хила волуш волу АллахӀ Делан халкъах уггар везаниг Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цхьаъ хир волуш ву-кх эцу дийнахь шен умматех къинхетам бе бохуш. И цхьаъ хир волуш ву, пайхамарш тӀехь кхерабелла шайн догӀмаш кӀелхьарда бохуш. Цхьаьллиг цхьа пайхамар шен уммат доьхуш хир вац эцу къематдийнахь, вайн элча воцург, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала цуьнан шафаӀатах ма догӀийла вай. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Лиманил мулкул йовм?» Хьенан ду тахана паччахьалла аьлла хоттур ду-кх цо цигахь, цхьа а вист хир вац. «Лиллахил вахьидил къаххар», ша цхьаъ волчу, ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хила волуш волчу АллахӀан ду-кх тахана паччахьалла аьлла, ша шен жоп лур ду-кх цунна. Цул тӀаьхьа: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Хьуна цхьанна Ӏибадат до оха. Хьоьгара цхьаьнгара гӀо лоьху оха аьлла, иштта чулацам бу цуьнан. «Наъбудука ва настаӀинука» аьллехьара, цуьнан маьӀна хила тарло: хьуна а Ӏибадат до оха, хила тарло кхечанхьа а Ӏибадат до оха аьлла. «НастаӀин» аьлчи, тӀаккха а хила тарлора, хьоьгара а гӀо лоху, хьо воцчуьнгара а гӀо лоху аьлла. Амма хьалха «ийяка» даккхар бахьана долуш, Ӏаьрбийн маттахь, цуьнан шен красноречие, цуьнан маьӀна чӀогӀа чулацам бу цуьнан. «Ийяка, ийяка» аьлла хьалха даккхар, и дош хьалха даккхар, хьуна цхьанна боху маьӀна доккху цуьнан. Хьуна цхьанна Ӏибадат до оха, хьоьгара цхьаьнгара гӀо лоху олий, иштта чулацам хуьлу цуьнан. «Ай нахуссука вахьдака бил Ӏибадати вал истиӀанати». Хьо цхьаъ ву-кх тхан, оха билгал ваьлла, хьо цхьаъ варций, хьуна Ӏибадат хьуна хьовздарций, хьуна гӀо дарций, хьоьгара гӀо лахарций а. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Хьоьгара цхьаьнгара, хьуна цхьанна Ӏибадат деш ду тхо, ша дерриге а тхан Ӏибадат догӀмашца деш дерг хуьлийла иза, маттаца олуш дерг хуьлийла иза, тхан ойланашца долуш долу Ӏибадат хуьлийла, ша дерриге а хьуна цхьанна ду-кх, я АллахӀ Дела. Хьоьгара цхьаьнгара гӀо лохуш ду тхо. Хьоьга цхьанна тӀе болх буьллуш ду тхо, аьлла, иштта чулацам бу цуьнан. Ӏибадат бохуш дерг хӀун ду? Вай масийтта хутбангахь дийца а дийцина Ӏибадат боху чулацам. «Исмун жамиӀун ликулли ма юхьиббуху Аллаху ва ярдаху минал аӀмали вал акъвали». Иза дер ду, олуш дерг хуьлийла иза, ахь дегӀаца деш хила долуш долу Ӏибадат хуьлийла иза, дегӀаца деш долу. Ахь маттаца олуш дерг хуьлийла иза, эцу АллахӀ Далла хьоьгара дезаш дерг, эцу АллахӀ Дела шена реза хила долуш долу ша дерриге иза Ӏибадат ду иза. Кхетий вай? АллахӀ Дала вайгара леха а лоькхуш, и АллахӀ Дела вай и дича вайна реза а хуьлуш хила долуш долу, олуш дерг, лелош дерг иза Ӏибадат ду. Ал-истиӀана, гӀо лахар, вал-иӀтимаду ӀалаллахӀи таӀала, иза ду хьуна даиманна эцу АллахӀ Далла тӀе тевжина хьо хилар. Хьайн белхаш даиманна эцу АллахӀ Далла тӀехь бехкина хилар, фи жалбил манафиӀ, хьуна пайда хиларехь, ва дафӀил мадарри, хьуна хуьлуш долу зе хьуна дӀадаккхарехь, хьуна пайда хиллехь, хьуна зе хиллехь, и ша дерриге лелош АллахӀ Дела цхьаъ вуй хаьа хьуна, оцунах тешаш ву хьо. Хьайн массо а боху эцу АллахӀ Далла тӀе боху биллина ву хьо. Цунах истиӀана олу. Цундела эцу ламазанга ахь боху: «Я АллахӀ Дела, хьо воцчунна боху буьллуш вац, хьо воцчуьнга доьхуш вац, хьо воцчуьнга гӀо лохуш вац, хьо воцчунна Ӏибадат деш вац». Цундела: «Ийяка наӀбуду ва ийяка настаӀин», чулацам и бу цуьнан. Цундела шен боху даиманна АллахӀ Далла тӀе биллина хила везаш ву стаг. Шен кара ахча дахка, ахчана биллина хила везаш вац. Шегахь ницкъ бо, шен дегӀа тӀе биллина хила везаш вац. Хьоьгахь ницкъ бац, хьоьгахь хӀумма а дац, АллахӀ Дала хьуна деллиг бен, АллахӀ Дала ца деллиг цхьа хӀума дац вайгахь. Цундела шен боху даиманна Далла тӀе биллина волуш, ша деш хила долуш долу Ӏибадатта, иштта доцу цхьаъ реза ван гӀерташ, шен доцчунна хьалха ша Ӏибадат деш ву моттийтархьама, доцчунна хьалха ша Ӏелам стаг ву моттийтархьама, кхидерг а, и Ӏибадатта, и нияташ ахь дӀаса хьийзо долийча, АллахӀ Дала вайгара къобал ца до Ӏибадат. Цундела Ӏибадат цхьа дуьненна кхин цхьа а маслахьат юкъа доцуш, де АллахӀ Дела реза вархьама хила дезаш ду Ӏибадат. ТӀаккха АллахӀ Дала вайгара къобал деш ду. Цундела ша Ӏибадат дечу хенахь, тӀаккха мелла иза ихлас тӀехь къахьегар, шен ният тӀехь къахьегар. АллахӀ Дела реза ван. Ша дерриге АллахӀ Дела реза ван хила дезаш ду. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх.